Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan sambung kembali yaitu rukun iman yang kelima, yaitu beriman kepada hari akhirat. Oke, kita masuk kepada tajuk yang baharu, yaitu tiupan sangkakala, yaitu dipanggil sebagai nafak hatain. Apabila sangkakala yang pertama itu ditiup, semua makhluk yang bernyawa akan mati. Apabila tiupan sangkakala yang kedua, semua makhluk akan dihidupkan kembali dari kubur masing-masing dalam bentuk asalnya, seperti mana mereka di dunia dahulu. Oke, ba'at dan hari akhirat. Kepercayaan kepada hari akhirat memasuki peringkat kedua, yaitu kehidupan sesudah dibangkitkan di padang mahsyar. Semua makhluk akan menghadapi peringkat kedua ini. Peringkat demi peringkat bermula dengan kebangkitan di padang mahsyar. Kemudian diikuti dengan hisab pengadilan mizan, menerima suratan amalan, meniti sirat, akhirnya ke surga atau neraka, kekal abadi selama-lamanya. Peringkat-peringkat yang dialami oleh manusia makhluk itu ialah yang pertama, ba'at atau kebangkitan dari alam kubur. Oke, huraiannya di sini. Disinilah bermulanya alam akhirat. Orang yang mula-mula sekali dibangkitkan ialah Nabi Muhammad SAW, diikuti oleh umatnya, kemudian oleh para nabi dan pengikut-pengikutnya. Masing-masing dibangkitkan dalam keadaan yang berbeza-beza. Ada yang terhoyang-hayang, bagaikan orang mabuk, bagai orang gila, ada yang menangis-nangis tidak keruan. Semuanya ini bergantung kepada amalan masing-masing semasa hidup di dunia ini. Kalau baik amalan di dunia ini akan dapat balasan yang baik, dan begitulah sebaliknya. Oke, yang kedua ialah mahsyar, yaitu berkumpul di padang mahsyar. Huraiannya, semua makhluk, manusia, jin, haiwan, dan lain-lain, semuanya akan dikumpulkan di padang mahsyar ini. Tujuannya ialah untuk dibicarakan oleh hakim yang maha adil, yaitu Allah. Masing-masing akan dibicarakan atas kelakuan semasa hidup di dunia. Segala amal perbuatan mereka sama ada baik ataupun jahat akan dikira. Tidak terlepas sesuatu pun dari pengadilan Allah. Mereka akan dibalas setiap amalan mereka dengan balasan yang seadil-adilnya. Keadaan manusia di sini juga berbeza-beza antara satu sama lain. Ada yang rupanya macam babi, ada yang seperti monyet, ada yang berjalan dengan kakinya di atas dan kepalanya di bawah, ada yang tuli dan peka, ada yang menggigit lidah sendiri, ada yang nanah keluar dari seluruh badannya, ada yang terpotong 2 kaki dan 2 tangannya, dan bermacam-macam lagi. Keadaan mereka mengikut amalan dan tingkah laku mereka semasa hidup di dunia. Yang ketiga ialah syafaat uzma. Artinya pertolongan terbesar yang diberikan oleh Nabi Muhammad SAW kepada semua makhluk. Rasulullah SAW berdoa kepada Allah agar disegerakan hisab ke atas umat manusia, lalu diperkenankan Allah. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya matahari akan dekat ke atas kepala manusia sehingga air peluh sampai ke paras telinga. Maka dalam masa mereka berkeadaan demikian, mereka meminta pertolongan daripada Nabi Adam alaihissalam. Lalu beliau menolak dan berkata, aku bukanlah orang untuk itu. Kemudian mereka meminta pula kepada Nabi Musa alaihissalam. Dia menjawab dengan jawaban yang sama seperti Nabi Adam. Akhir sekali mereka datang menemui Nabi Muhammad SAW, memohon syafaatnya. Lalu Rasulullah mengemukakan syafaatnya. Setelah itu Allah Ta'ala memulakan perbicaraan untuk menghakimi khalayak yang ramai itu. Maka pada waktu itu Allah mengangkatnya Nabi Muhammad SAW ke martabat makam mahmudah, makam paling terpuji, yang dipuji oleh semua makhluk yang ada di padang mahsyar. Selain daripada Nabi Muhammad SAW, nabi-nabi yang lain, para alim ulama, para syuhada, orang yang mati syahid, juga diberi keistimewaan oleh Allah untuk mereka memberi syafaat masing-masing. Syafaat itu adalah syafaat kecil
seperti memasukkan seseorang ke dalam surga tanpa hisab. Yang keempat ialah mizan atau timbangan amal. Huraian, semua manusia semasa hidup ini dicatatkan oleh malaikat Raqib dan Atid. Segala jenis perbuatan sama ada baik atau buruk tidak terlepas daripada catatan malaikat tersebut. Semuanya akan direkod dan kemudian akan diadili oleh Allah Hakim yang Maha Adil. Setiap perbuatan yang dilakukan semasa hidup di dunia akan dihisab dan akan menerima hukuman yang seadil-adilnya. Sesiapa yang amalan baiknya lebih berat akan menerima buku amalannya dari sebelah kanan, yaitu Ashabul Yamin, dan mereka ini akan masuk ke surga. Maka yang jahat akan menerima buku amalannya dari sebelah kiri, Ashabul Shimal, dan sudah pasti mereka ini akan masuk ke neraka. Firman Allah sallallahu alaihi wasallam, fa amma man sakulat mawazinuh fahuwa fi isyatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Maksudnya, maka sesiapa yang berat timbangannya, maka orang itu adalah di dalam kehidupan yang diridhoi. Dan sesiapa yang ringan timbangan amalannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Adakah engkau tahu apakah neraka hawiyah? Yaitu neraka yang apinya panas menyala-nyala. Dalam surah Al-Qari'ah ayat ke-5 hingga 11. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazula qadama abdi hatta yus'alah an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala fihi wa an malihi min aina tasabahu wa fima anafaqahu wa an jasmihi fima abalahu. Maksudnya, daripada Abi Barza al-Aslami radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak berganjak kedua kaki seseorang itu dari tempat berdirinya pada hari kiamat di padang mahsyar di hadapan pengadilan Allah, melainkan ditanya terlebih dahulu mengenai umurnya kemana dihabiskan, ditanya tentang ilmunya untuk apakah ia digunakan, ditanya juga mengenai hartanya dari mana diperolehinya dan bagaimana dibelanjakan, dan tentang tubuh badannya pada perkara apakah ia susutkan dan kecerdasannya. Riwayat At-Tirmizi. Daripada Jabir radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, diletakkan neraca pada hari kiamat, lalu ditimbang amal-amal yang baik dan amal-amal yang jahat. Maka sesiapa yang berat timbangan amalan baiknya daripada amalan jahatnya, masuklah dia ke surga, dan sesiapa yang berat timbangan amal-amalnya jahatnya daripada amal-amal baiknya, masuklah dia ke neraka. Riwayat Abu Syekh. Yang kelima ialah titian sirat. Uraiannya, setelah selesai manusia diadili oleh Allah, masing-masing telah tahu akan balasannya dan keputusan yang sama. Ada mereka termasuk di dalam kumpulan Ashabul Yamin, yaitu ahli syurga, atau Ashabul Shimal, ahli neraka. Ashabul Yamin ialah mereka yang menerima suratan amalan masing-masing dari sebelah kanan. Artinya mereka adalah kumpulan manusia yang bernasib baik dan berbahagia. Mereka adalah ahli syurga. Sementara Ashabul Shimal pula ialah mereka yang menerima suratan amalan masing-masing dari sebelah kiri. Mereka adalah terdiri daripada golongan yang malang nasibnya kerana mereka adalah ahli neraka. Setelah masing-masing menerima suratan amalan, mereka akan ke destinasi masing-masing, sama ada ke surga atau ke neraka. Mereka semuanya akan melalui titian sirat al-mustaqim. Titian yang diletakkan untuk menyeberangi lautan api neraka. Titian yang di kanannya terdapat banyak pengait untuk mengait kaki sesiapa yang berhak dikait. Orang yang terkait kaki itu ada dua golongan, yaitu yang pertama, golongan yang gugur jatuh ke dalam lautan api. Itu ialah orang yang pada masa hidup di dunia telah terkait, terpengaruh dan terperdaya dengan hasutan syaitan atau nafsu liarnya, sehingga terjatuh ke dalam lubuk kejahatan dan kedurhakaan sampai matinya tanpa sempat bertaubat. Yang kedua ialah golongan yang rebah bangun dan akhirnya selamat sampai ke semberang. Mereka ialah orang yang pada masa hayat di dunia kerap kali dikait,
dipengaruhi dan diperdaya oleh syaitan atau nafsu amarahnya melakukan maksiat. Tetapi pada tiap-tiap kali mereka jatuh ke dalam satu-satu kesalahan, mereka segera ingatkan azab siksa Tuhan, lalu mereka menyesal dan bertobat sampai mati dalam keadaan taatkan Allah. Yang ketiga ialah golongan yang istimewa, dapat menyeberangi titian sirat dengan jayanya dan selamat ke surga. Yang keenam ialah surga dan neraka. Urayanya, kedua-dua tempat inilah mereka tempat terakhir yang akan dimasuki oleh semua makhluk, manusia, jin dan setan. Surga ialah tempat balasan yang paling nikmat yang kekal abadi, yang diberikan oleh Allah kepada hambanya yang soleh. Nikmatnya yang tidak terhingga-hingga, tidak terbayang di pikiran. Begitulah gambaran nikmat surga itu. Ada 7 buah surga, yaitu yang pertama ialah Jannatul Firdaus, yang kedua An-Ma'wah, yang ketiga Naim, yang keempat Darussalam, 5 Darul Mukamma, keenam Al-Makam Al-Amin. Begitulah juga neraka, ada 7 peringkat, yaitu Jahannam, yang pertama Jahannam, Jahim, Hawiyah, Wa'il, Sakor, Sa'ir, Ladha, dan Hutamah. Bahan pembakaran neraka-neraka tersebut adalah terdiri daripada manusia dan jin, sementara kekuatan panas api ialah 70 kali ganda kepanasan api di dunia ini. Sabda Rasulullah SAW bermaksud, kepanasan api yang kamu gunakan di dunia ini oleh anak Adam adalah 1/70 kepanasan api neraka Jahannam. Sementara makanan ahli neraka pula adalah buah zakum, yaitu sejenis buah yang pahit rasanya dan busuk baunya, mendidih di dalam perut apabila memakannya, yang akan menghancur dan memutuskan tali perut. Yang keenam ialah, sampai di sini kita punya sampai di sini saja kita punya rukun yang kelima, yaitu beriman kepada hari akhirat. Sekian, terima kasih yang sudah menonton channel saya dari awal hingga habis. Sila like, share, dan subscribe. Semoga tidak ketinggalan video-video selanjutnya. And then, terima kasih semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafil us innal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Kita jumpa lagi selepas ini. Kita akan share lagi, yaitu kisah penghidupan 25 nabi dan rasul.